Hello, sopite ho. The Tomorrow War kiti movie thusim khat ana sei kit u hite. Thusim kipatna hin Dan kitipa hin achanu birthday gift ding ahin choi in, insung ahin lut in ahile, aji chun Dan koma, napan atunu birthday wish letter ahin thot e, atin ahile, Dan chun ama wish bol angai poi, ama thu chu hin sei kit hen, atin ahi. Dan hi biologist khat ahin, school khat a teacher in apang in ahi. Teacher pan alunglut be lou jeh chun job dang apply abol in, interview ache gon ahile, phone call ahung in aga houpi le, reject ahin bol pai kit tauvin ahile, Dan chu alunghang lheh in ahi. Hichun insung anung lut kit in achanu toh TV a football live ave lhon tan ahile, thakhat nin ground sunga chu bomb pohkeh bang in light vah lentah ahung vah in, sepai tamtah ahung potdoh un ahi. Hiche sepai ho lead hin bol Lieutenant Hart chun mipi ho koma, keiho hi future a kon hung kahiuve, future a gal lentah aum in, hichea chu ache thei chan cheu te, gal chu ijo lou uva ahile future a mihem ho eithagam diu ahi, atin ahi. Mi tamtah war a chu ache uvin, athi den jong atam in, present a hung kinungle ho chu lhomcha ahi jiuvin ahi. Chule, akhut ham akeng ham kitoh khahna nei gal kap theilou ho bou ahi ji tauvin ahi. Nikhat hi Dan jong job dang anei lou jeh chun school ache ji bang in class la ding in ache kit tan ahile, class alah laitah a phone message ahung in aven ahile, research center a gangtah a hung ding in ahin kisei in, Dan jong ache pai in research center alhun in Dan chu aman uvin experiment chom chom abol uvin, hichun akhut na device khat fit abol peh uvin, nang jong future a gal kap man nache ding ahi, ati uvin, chule tuni kipatna kum 7 jou le nathi ding ahi, ati peh uvin ahi. Chuin Dan in jong, kathina ding le neiseipeh uvin, ipi dinga gal kap man neisol u ham, atin ahile, lungkham hih in, nakhut na kitoh device a kona hi locate kahin bol jing diu ahi, atin ahi. Chuin Dan jong in langa ahung kinungle kit tan ahi. Dan jinu hi therapist khat ahin, war a kona present a hung kinungle ho chu ana houpi in ahile, Dan in kei jong future a gal kap ding in eilheng uve ahin tin. Aji chun war a che ho hi itobang ahi nahet hilou ham, ken kaphal poi, mun dang a jamdoh hite, atin Dan koma chu asei tan ahile, Dan in jong kei jong kache nom poi, nangho kadalha nom poi, ahivanga hoilai muna che jongle hin kakhut na device kitoh hin kaumna jouse ahet jing diu ahi, atin ahi. Hichun ajinu chun, hiche device hi napan alahdoh thei ding ahi, napa koma chen, atin, apa koma asol tan ahi. Chuin Dan jong apa koma ache in akhut na device chu ladoh ding in asei in, akihou hou lhon le Dan ahung lunghang in akhut na device chu ladoh louvin ahung nung hung kit tan ahi. Chuin aji koma eilhendoh u ahin, kache tei ngai ding ahi, atin, aji toh acha toh akilha lhon in research center lang ajon tan ahile, research center a chu future a gal kap ding mi tamtah jong ana um uvin ahi. Hichun agal kap ding thu ho le a training bol ding thu ho aseipeh uvin ahile, alah uva numei khat chun, future a iche thei uva ahile, past a iche uva, war hung kipat louna ding thil gabol thei hilou ham, ahin tin ahile, pasal khat chun, eiho koma time machine um hi kum 30 bou kinung che thei ahin, hiche chu ibol khel ahile boina lentah soh thei ahi, atin ahi. Chule, eihon ikidoupi diu hi mihem ahipoi, alien ho ahi, atin ahi. Dan te jong jana akichol uvin ahile, thakhat na alarm ahung ging in, Lieutenant Hart in future a che angaitai, alien hon eihon research ibolnau lab khat attack abol uve, ahin tin ahi. Hichun khat khat na future a asol pan tauvin ahile, time machine aset kit jeh chun, khehlhah tho a thi mi tamtah aum uvin, Dan le aloi ho themkhat bou twi lah a akhehlhah jeh uva chu, amaho themkhat bou chu ahingdoh uvin ahi. Hichun Colonel in amaho leader dingin Dan chu asei in, chule lab ma gache dingin asei in ahi. Dan le aloi ho jong lab ma chun alut uvin ahile, alien hon mi ho chu ana that gam tauvin ahi. Dan in jong Colonel chu aseipeh tan ahile, Colonel chun lab ma chu hard disk khat aum in, hiche chu hin choi uvin atin ahi. Chuin Dan le aloi ho jong hard disk agala uvin ahile, alien te hon amaho jong attack ahin bol kit tauvin ahile, alien ho atam behseh jeh chun Dan in Colonel koma bomb kheh khum dingin asei in ahile, Colonel chun minute 3 kah a hiche lab ma kona chu hung pot dingin ahin sei in ahi. Chuin Dan le aloi ho jong ahung jamdoh un ahile, alien hon ahung del peh jeh u chun athi thi jong tamtah aum tauvin ahile, bomb akheh khum man uvin Dan jong khohelouvin alhu tan ahi. Ahung khahdoh a chu avet le ama le aloi khat bou ana sohcha lhon in ahi. Amani jong apolanga apot lhon in ahile pasal khat ana touvin, ama chu thumvei future a hung ana hitan ahi. Dan in jong hichepa koma chu ipi dinga thumvei lang future a nahung jing ham, thi ding nakicha lou ham atin ahile, hichepa chun present a kei hi cancer natna nei kahin, cancer a thi sangin war a thi kadei joi ahin tin ahi. Chuin Dan in jong Colonel kom lang chu ajon phei in ahile, Colonel chun Dan chu ana pahcha lheh in ahi. Dan in jong Colonel koma nang kamihet khah toh nakilouvin namin ipi ham atin ahile, Colonel chun kei hi Dan Foster chanu kahi ahin tin ahi. Hiche Colonel numeinu hi present a Dan chanu chapangnu chu ahin, future a Colonel hi ahi. Colonel chun Dan koma female alien ho khat mat ding, chule ipi ti tha thei ham research bol ding ahi atin. Chuin ani lhon a helicopter khat na atou lhon in female alien umna lang ajon lhon tan ahi. Sepai dang ho chun female alien chu ana mat go uvin ahile, apen gin chu alien dang hon ajah phat uvin amaho umna lang chu ahin del gam tauvin ahi. Amahon jong gangtah a aman uvin case khat na akhum uvin helicopter apoh mangsah tauvin ahi. Dan le Colonel jong helicopter umna lang chu ahung del phei lhon in ahile, alien hon helicopter chu attack abol phat uvin gari khat na ahung jam lhon tan ahi. Hichun alien akoinau in a chu ahung lhon in, Colonel chun alien blood sample ala in amaho tha theina ding toxin asem go tan ahi. Chomkhat jouvin Colonel chu Dan koma ache in, toxin chu achoi in, hiche hi copy bolna ding stock lai hin atam pon, present a nagache a atam thei pen a copy nagabol ding ahi atin ahile, achanu ahi jeh chun Dan chun Colonel chu adalha nom tapon ahi. Achanu hijing jongle Colonel khat ahitah jeh in athu adel theilou jeh chun present a che dingin time machine chu activate abol tauvin ahile, female alien chu hapeng in ahung peng in ahile, alien dang hon aumna ahin het phat na chun ahung del phei uvin attack ahin bol pan kit tauvin ahile, Colonel chu ahung kitong kha tan. Dan in jong Colonel chu akitoh khah phat in ama lang adel phei in ahile, alien khat in Colonel chu noi langa akai lha tan. Chuin Dan in jong aboh suh peh in ahile, time machine activate ahi jeh in ama chu present agalhung kit tan ahi. Dan in jong achoi toxin pen chu gangtah a copy tamtah bol dingin asei in, kei future a kache kit ding, kachanu kagahuhdoh ding ahi atin ahile, Lieutenant Hart chun time machine asei in future a nache theilou ding ahi atipeh tan ahi. Hichun Dan jong a in langa anung che kit in aji achate agakimupi in, aji koma future a athiltoh ho aseipeh in, chule achanu hi khovel a alien ho thana ding toxin semdoh masapen mi thupi tah ahi ding dan ho jong aseipeh in ahi. Langkhat na Dan loipa jong present a ahung kit tan. Dan in jong aloipa chu agakimupi in, aloipa koma alien te tin hal um chu research bolsah dingin agasei tan ahi. Research abolsah un ahile, hiche alien ho hi lava hung potdohna ho a kona hung kipan hi dingin agingmo tauvin. Dan in jong ka student ho lava thu he khat aume atin, hiche chapangpa chu agakimupi tauvin ahile, chapangpa chun lava hung potdohna hom chu kum ijat ham jouvin buh bang adim in, hiche sunga chu alien ho um ahiuve. Khovel ahung sa cheh cheh in, buh bang jong ahung mang cheh cheh in, hichun asunga um alien ho ahung pot uvin mihem ho attack ahin bol u ahi e, atin. Chule lava hom umna ho, amun ho jong aseipeh soh kei tan ahi. Hichun Dan le aloipa jong Special Force lah a alenpen pa koma agasei un ahile, anoppeh tapon. Hichun Dan jong akigel in ahile, apan lena anei chu ahin geldoh in, apa koma ache tauvin ahi. Apa koma chu thil umdan ho jouse chu aseipeh in, Dan chun, alien ho chu igatha lou uva ahile, future a mihemte atha gam ding, chule natunu jong alien hon atha diu ahi, atin ahile, atunu alungset jeh chun Dan pa jong alien te umna a che ding anom tan. Hichun toxin tamtah apoh uvin, alien te that dingin ache tauvin ahi. Buh bang ana dim jeh chun, bomb a akap hom uvin lava hung potdohna hom sunga chun alut tauvin ahile, chapangpan asei bang chun alien ho chu tamtah agatohdoh tauvin ahi. Hichun Dan le aloi hon jong alien ho chu tha ding ati uvin, toxin chu akaplut got uleh alien ho chu ahung chomdoh gam tauvin. Alien ho atam behseh jeh chun, Dan loipa chun bomb ikap khum louleh kithat jou ponte atin, Dan le aloi ho chu apolanga asoldoh tan ahi. Hichun Dan jong apolanga apot in ahile, apolanga female alien khat in Dan chu attack ahin bol in, hiche phat chun Dan in jong toxin chu alien khut a chun akaplut in ahile, alien khut chu ahung mon lha in, hichun alien in jong akhut chu akipe lha in, Dan chu attack abol go kit tan ahile, Dan pa chun akhut a-at keh in, alien chu thisan gim ajahsah in ahile, alien chu Dan pa umna langa alhai kit tan ahi. Dan in jong gangtah a toxin khat ala in, alien lu a chu akaplut in ahile, alien chu athi tan. Hichun Dan le aloi ho jong kipah tah a inlang ahung kile kit tauvin ahi. Thusim chan chun akichai tai.